O mienh muoz aac, ih ndorm mbuo aengx duqv cuotv jauv daaih buangh mienh muoz oc. O, ih hnoi aengx cuotv daaih mingh nziaauc loh. Mienh muoz aac, mbuo lomh nzoih mingh nziaauc oc. Mbuo daaih nziaauc loh. Ih hnoi mbuo aengx cuotv jauv mingh nziaauc loh. Mbuo cuotv daaih mbuo mangc mbuo ziux jienv naaiv ndiangx-lomc nor mingh oc. Yietc naaiv maaih ndiangx benx lorqc mv gunv naaiv. O mienh muoz aac, mbuo mv gaengh taux jiex yie mbuo deic-bung, wuov ndiev buoqv ninh mbuo gox buoqv muoz-doic mv gaengh buatc jiex, mv gaengh taux jiex. Yie maiv deic-bung orqc, ninh mbuo gorngv mbuo mienh nyei waac gorngv sai mbing nyei biauv nor hnangv nor orqc. Naaiv ngaatc naaiv deic-bung. Janx waac ninh gorngv se up there, monkey house nor orqc, monkey house. Mienh muoz, mbuo maaih deix mv gaengh taux jiex wuov deix mbuo daaih ga'jiex yie mangc oc. Naaiv janx gorngv ninh monkey house naaiv nyei naaiv oc. Mbuo gaengh duqv buatc jiex, duqv taux jiex wuov deix wuov yie ziux cuotv naaiv maaic daaih mangc gaax naaiv deic-bung hnangv nor orqc.